Moilan te mei August tarik 3 wangpeng 2026 tiapu ngaolan-e wangpa me Western Sumi Hoho lan-e ipu a, tüo police kahta ja online toi pha kempa kahta ja te la sho-e tingyange hüke nyam shapu jingne she, police ja public te safety jingne, public pao tonglak jingne, hüke-e sokali-e appoint ne meng shipu te, hüke-e public te pai hüke nyam shaopu a, yonge yesu she Western Hoho Sumi lan-e ipu hüke shingne tamnang. Sheyange jam menyo, tüo Sumi kahta ne ngohyangki tüo police OC a, sheyange jam menyo, online delivery ne mengpu naoshe a, tüo Chakhesang kahta ngohyangki, tüo jingne she Chakhesang hüyange jam no Sumi jat nyipa me hüke-e yewang yengoipu, ünyu ken ongmong te yelaipu, ngai kema, English ngao me misunderstanding hüke-e yengailak jingne she Western Sumi Hoho lan-e hüke yangki, sheyange jam no sheja she i yemeipu kaiye, jat hei jatpa me hüke-e yemeipu jai ja te wene tei teipu, tei aohing müktakpu yengailak jingne she Western Sumi Hoho lan-e ipu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me Rengma Hoho lan-e ipu a, teman Naga jatlan mapu yo me, Konyak, Phom, ünyu mapu Ao, Sumi, Angami she mapu jatlan ngohnang, tüo mong me hüpa jat ta original ne ja, hüpa jat ta duplicate ja, hüpa jat ta kaja jat ja she hüke-e, teman pa me teme hanpu ye-ilak jingne she iyangki. Hangne she kema hükepu kaiye, sheja jing mongjang te yonge mong shangne tamnang shenang, ünu mong mengnang shenang, hükepu kaiye tüo jingne she teman Nagalan-a yong meiye shüpshayange üjei nao ja liye hüke-a ngohkeme meilak yang she Rengma Hoho lan-e hüke ipu shingne tamnang. Lüm shepupa me Manipur me ngohpu Naga kahtalan, Naga Hoholan iman-e ipu a, Kukilan hüyange jam no India sipahilan jane mengyange hüke-e Naga, Northern Naga shepu minpu chingshao kahmüklan hüke-e ching ütam Manipur me ngohnang. Tüome tüolan Northern lan te hüke-e nok te pum me hüke-e yonge shaoshi yateng ne tampu hüke-e ngaipu jingne she iman-e complain ne mengpu hüke shingne tamnang. Hüyange jam nyu hüke-e yelakpe ngohkema yemeilak she iman yekhao mo nyamshaopu hüke ngenang. Sheyange jam no India sipahi, hüyange jam no Kukilan hüke-e sheyange yelinglak jingne she iman-e hatüo ngaowang ngaipu shingne tamnang. Peli shepupa me Nagaland Political Affairs teman jing Chief Minister pa Dr. Neiphiu Rio, hüyange jam nyu Advisor Minister, hüyange jam nyu representative of all parties in the state, teman Naga kahtok ngohpu aoshinne political party woipalan, ümong woipalan ngohyapei, iman-o tüome August tarik 4 nyih hüke-e iman meeting yahlak shepu ngenang. Dr. Neiphiu Rio teman jing CM pa nok me hüke-e iman-e meeting yahpu me minister, advisor, hüyange jam nyu tüo ümong woipalan iman-o khongküm-e jemkei she ipu shingne tamnang. Nga shepupa me teman Naginimora mepu hüke-e Rani Memorial Colony shu inang, sheyange jam no Lakchan shu inang, tüo colony to hüke-e tüo colony shangtang me ngohpu waklan khongküm-e mengyange ngohnang. Tüo jingne she tüo waktang me ngohpu nokten pentok te hüke-e yanang tüo me shi ye-okpe hüke-e mongshangpu phei ülaopa nok, ümei me ngohpu noklan te taiyange yanang hüke shinang. Sheyange jam nyu nyih nanga nu nok paolak khei ma üwei ma hüke peiye ngohnang shinang. Tüo jingne she Wakshong Suk, tüo Outer Colony tüo me ngohpu nokten 50 tok te hüke-e wak lemlak jingne she nyampu jingne she hüke-e yoi nok me yeshi okpe hüke-e ülao kenjing ja te taiyange hüke-e yanang pümnang shinang. Hüyangpoi Nyihnangpa no yoi nok paolak khei mei hipak ja ma no nok te hüke a nyihnang hipak ma hüke yenang shinang nyam yahpoi ngang a. Hüyange jam no yanang tüo me shiri ne yemeipu jingne she, mong toloi yemeipu jingne she, hüke a yoi nok me yoi yeshi okpe, Naginimora me ngohpu, Outchurch Colony me ngohpu, Waksongsuk Colony shuinang, Outchurch Colony shuinang, tüo me ngohpu noktan tijapen tokte, sheyange jam no Rani Memory me ngohpu noktan pen tokte, sheyange jam no Forest Colony me jam no hüke a noktan pen tokte hüke a shaoshi yateng a mongshange ngohpu tao shingne tamnang. Sheyange jam no Carefree Town mo tüo Forest Colony te ongpu lam tüo khao-e tao jingne she, sheyange jam no tüo lam khao taipu kaiye kahta ngohpu nok ke khao lan she mepu, me ngaipu, English ngao me crack ne mengpu shilak, hüke a crack ne mengyange nyamlakpa ne hüke a ngohnang shepu tüo shingne tamnang. Wok shepupa ngaolan me, Naginimora to Setap ipa me hüke a hanging bridge hüke a yan shai hüke a ngohnang. Tüo me ükao ja pei taipu jingne she, tüo yan shai hei ünu kahtok nyipa hüke a feet 10 nan jing hüke a waklem me taipu jingne she, English ngao me landslide shilak, hüke a slide ne menge taipu jingne she, pei janyange tüo me kahta sheyange jam no motorcycle jene jene expert ne mengyang phei, experience ne mengyang pheilan, yeppu yonge manpulan hüke a kem okpu hüke shingne tamnang. Naginimora hüyange Setap me ngohpulan-o hüke a yonge shangpongpu ngenang, jinge nok me ponge nokpoi, hangke onglak kei no she. Ünepa jam no jinge nok me ponge nok, lekan Naginimora me ponge nokpoi, jinge wulan hangke talak kei no she yonge mongshang ngohnang. Hüme tüo me sokali woipalante tüopa solution, tüopa hüke a repair ne menglak juteih mei pha she she, teman moilan-e yoppu me wongnanglak yang sheyange jam no teman woipalan to hüke a üyi khao mo 4600 plus hüke a subscriber lan ngohnang. Tüolan khongkümpu tang me üjing family me, tüolan khongkümpu mun me taowe request ne menglang, tüo Naginimora to Setap hüke a tüo shaipu, tüo shai hüke a khao tai ngohnang, ponge nokpoi jing nok to ongpu yoklak yang, hangne konge lam mo mengpu, sheyange jam no teman-a no mi phom kahtok me jene jene kem ngohpu noi, tüo lam tüopa shai noi, hüke a kahtok khao taipu kaiye hüke a gari noi yekem oklak ne ngaipeang, gari üjoi ha Alto Maruti noi, hüma okpu shinne tüo ling ne ngang kei-o she, teman Naga woipalan to nang te patfalo yephapu ngohnok, tüo shai linglak a hüyangpoi numan table ja me shotpu Naga woipalan te tüowe ngao kei-o she, teman Konyak me teman-e li ngaipu MLA, minister numan khongkümpu te taowe request ne mengnang. Hüme jam no iman te ngoi she üjing video a yengoi nok hüyangpoi teman family members lan-e okpu shinne share ne meng kema tüopa video a ngoikelak khei ma, moilan-e share ne meng kei-o she tao yoppe to-e request ne mengnang. Nyit shepupa me August tarik 3 mepu-a tarik 5 te ngoi she IMD lan üte sempalan-e ipu hisap me teman North East te yonge waikei yengyonglak yang shepu ngenang. Tüo jingne she August tarik 3 mepu-a tarik 5 nyipa te yengyin yengphan te mok ketakpu phaonyu yingjong te kempu hüke a kantingyange kem kei-o she moilan te hüke a shingne tamnang. Tat shepupa me wangpeng nga ngoipu naha ja Kolkuri hahyange tüome tüo hüke a yongnao ya she ilak, English ngao me baby doll she ilak, tüo hanyang ngohpu nyei phei lingpu kahta hanyang ngohpu tüo yeshingpe hüke a Kolkuri hahpu ka hahwante Kolkuri hahpu ne tüopa hah-e pene shaiye lingshipu te ing me hüke a wahlak yange tüo naha hüke a li mayangki sheyangki, tüowa Karnataka she minpu nyu jing ja me, tüo jingne she teman-e shemlam pe hahyangpoi teman-e shaipu mo, hatüowa hahlak lamyang, hatüowa yahahlak lamyang she, teman moilan-e shinglak jingne she, hatüopa-o, teita ngohlak jingne she itamnang. Tu shepupa me Donald Trump ipu-a, iman-e hatnyoi nyih, hüke-a Iran te attack ne menglak she ngohpu-a, Iranlan-e, sha iman-e shaji atom bomb-a meling sheyange jam no Strait of Hormuz, tüo iman phei hüke-a imjing, tüo Iran kahmük phei tingpu yengjing me hüke-a, iman-e dictator minpha she, tüo yenglen kemu te dictator minpha she janpu jingne she, yekeppe lan ki she Donald Trump-e ipu te, Iran woipalan-e tüote janne yepu-a, aope-o iman-e hüke surrender ne yemenglak sheyange jam nyo, iman-e USA welükpu te iman-o hüke-a, janne yelak jingne she, tüote pushem yelak jingne she iman-o tamtayang ngohnang sheyangki, USA jing President Donald Trump ipu-a lopu ja she, Iran jing woipalan ipu hüke shingne tamnang, tüoyang phei me jam no USA lan peiyange Iran te min nga saklak jingne she peipu, tüo yenglen, taphei me peli te ngoi she hüke-a, jange yeyangki she, USA Army lan-e, hüke-a jange yeyangki she ipu shingne tamnang. Pen shepupa me teman-e film me nge ngenangpu, taowa South Korea ngohnang, hangne she ma North Korea pa hüke-a, film meyange yelingpu, sheyange lingyahpoi, ülao country lan-e leilak jingne she hüke-a, kahtoknyu te haowe yetampu, hükepu country ja ngohnang North Korea, South Korea pa chingha, North Korea leita hüke yong hakpu, sheyange Samsung she minpu company, phone ne nangya, fridge ne nangya, no TV nangya, shemlam phei electronic toinan, taowa Samsung-a, tüo South Korea mepu kahta ja jing company ngohnang, tüo ling ngohnang, tüoke-a, South Korea yonge advance ne mengpu, sheyange hakpu country ja ngohnang, tüo country me hüke-a 42.03 Celsius hüke-a sempu, hüke-a, ngoipu jingne she South Korea kahtalan-o yonge shaoshi ngohnang shenang, sheyange teman Nagaland me shesempupa nyoi Dimapur me noi, 39.03 Celsius hüke sempu ne noi teman-a wao ipu ngohnang, tüophei shinyei she hüke-a, 2.5 Celsius hüke-a, South Korea me hüke sempu jingne she iman shaoshi ngohnang shepu shingne tamnang. Tiapu ngao ülan.